Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu reprezentante husi Komité Nasionál ba Revizaun Konstitusionál, ko'alia kona-ba proposta ba revizaun konstitusionál ba estabilidade nasionál. Reprezentante husi Komité Nasionál ba Revizaun Konstitusionál, ne'ebé lidera husi veteranus Lucas Coliberi, delegasaun ne'e aprezenta inisiativa ida ho objetivu atu lansa konsulta públika iha nivel nasionál, hodi halo alterasaun ba Konstituisaun Timor-Leste nian. Durante diálogu produtivu ne'e, komité trasa reforsa xave sira ne'ebé dezeñadu atu haforsa estabilidade governativa no hamenus todan finanseiru demokrasia nian. Sira-nia proposta prinsipál inklui tranzisaun ba sistema prezidensialista, hamenus estrutura governu, no estabelese Tribunál Konstitusionál ida atu rezolve impase polítika sira ne'ebé akontese beibeik. Bainhira remata hasoru malu, Prezidente Komité Nasionál ba Revizaun Konstitusionál, veteranus Lucas Coliberi, ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pite hateten, hasoru malu ho Prezidente Repúblika, ko'alia kona-ba proposta revizaun ba Konstituisaun. Ami ko'alia de'it ba situasaun Timor nian, ba revizaun Konstituisaun, ami la ko'alia buat seluk, ami la ko'alia kona-ba projetu ka saida, ami la. Ami ko'alia de'it oinsá ami-nia organizasaun ka, ou Komité Nasionál Revizaun da Konstituisaun ne'e haree ba revizaun Konstituisaun. I ita-boot média sira, povu husi rai-laran, rai-liur, hotu-hotu hatene ona katak Komité Nasionál Revizaun da Konstituisaun ne'e, nia objetivu ne'e ba loos oinsá halo konsulta públika ba ita-nia Konstituisaun rasik. I depois ita haree konsulta públika, diálogu, enkontrus, i ami labele haluha katak bele konsulta, bele ko'alia hotu iha kraik, maibé tenke mai duni hasoru Prezidente da Repúblika. Nune'e mós jurista Tomás Maria Nunes hateten, mai halo enkontru ho Prezidente, hodi ko'alia kona-ba revizaun ba Konstituisaun, liga ho artigu balun ne'ebé sei halo revizaun. Krusiál tebes ba iha atu halo revizaun iha Konstituisaun ne'e. Ita haree husi problema sira ne'ebé mak durante ne'e ita hasoru. Entaun, ita haree liu be iha organizasaun do Estadu, formasaun do Estadu ne'e, formasaun do governu ne'e. Liu iha órgaun haat ne'e. Entaun, iha artigus barak, ami ha'u labele temi artigu ida por ida, no númeru ida por ida, maibé iha artigus barak mak fasilita impase polítiku, fasilita impedimentu governasaun, interese nasaun. I indiretamente, se governu trava malu, entaun dezenvolvimentu la la'o. Ho ida-ne'e maka ami haree iha organizasaun do Estadu ne'e, iha artigus balun ne'ebé maka fasilita hela governasaun ida, governasaun. Ha'u kere husi governu anteriór mai to'o agora. Hodi fó benvindu ba inisiativa delegasaun nian, Prezidente Ramos Horta hato'o nia apoiu jerál ba prosesu revizaun ne'ebé la'o hela. Xefe Estadu destaka katak nia defende alterasaun konstitusionalidade naran de'it, ho kondisaun katak sira tenke fó prioridade maka'as ba interese nasionál, garante seguransa jurídika, no ikusliu serve ba bem-estar no prosperidade povu Timor-Leste nian. Emerenciana Pinto, STL News.